Ustedes me creerían que mi mayor miedo es que alguien me comente algo así como: niña, ¿cuándo te piensas peinar? Yo les aseguro que yo paso el peine por mi cabeza, pero así es como se queda todo el tiempo. ¿Qué puedo hacer? Y bueno, bienvenidos al canal, bienvenidos a Me Come un Bemol, donde hacemos covers de musiquita viejita. Y bueno, en el video de hoy quiero contarles algo. Desde hace bastante tiempo ya que quiero un controlador MIDI, y si no saben qué es un controlador MIDI, básicamente es un teclado, bueno, hay de todos tamaños, que pues se conecta a un software, computadora, tu celular, el iPad. El teclado no hace sonidos por sí solo, sino que, como les dije, necesita un programa o aplicación para hacer los soniditos. Entonces yo desde siempre he querido uno de estos MIDI keyboards, pero nunca compré uno por cuestión de... Pero resulta que la semana pasada se me ocurrió ponerme en modo investigadora y me encontré uno súper barato. O sea, no me lo podía creer que estaba a ese precio. Entonces, ¿qué hice? Ordenarlo. Que tengo un ardor en la garganta. Pero si de algo estoy segura es que no es COVID, porque me dio COVID hace como un mes, así que no creo que tenga otra vez. Tengo el controlador MIDI en mis manos y como yo sé que a todos nos gusta ver los unboxings, pues se me ocurrió hacer uno y bueno, ahora mismo lo van a ver. Espero que les guste, que sea muy aesthetic para su gusto y nos vemos. Está tan bonito. Me encantó, la verdad es que le quiero sacar provecho. Y como les digo, muy barato. Seguramente hay marcas mucho mejores, pero bueno, ¿qué puedo hacer? Solo para esto alcanzó el presupuesto. Un problema que tuve al comprar el controlador fue que de la nada me acordé que yo no puedo tocar el teclado, lo que significa que no puedo hacer conversiones ni cosas básicas. Lo único que me sé son como los acordes básicos, los acordes naturales. O sea, ni siquiera puedo hacer séptimas ni nada. Pero bueno, aquí lo tenemos y vamos a aprender poco a poco cómo utilizar esta herramienta. Y sí, esto me emociona mucho y quería compartírselos. ¿Por qué? Porque realmente tengo muchas ganas de hacer más covers,
Hay muchas personas que pues, me apoyan y siempre me están diciendo: Sofía, subir más covers, demostrar tu talento. Y en algún futuro también quiero grabar mis canciones, porque sí, déjenme contarles que yo he compuesto canciones y tal vez dirán: esta niña se está emocionando por nada si tiene 25 seguidores, pero bueno, no importa. Como dice uno de mis himnos favoritos: si tan solo un corazón pudiera consolar, entonces ese corazón valdrá la pena. Y bueno, eso fue todo el video de hoy. Espero que les haya gustado, que al menos se hayan desaburrido un poco. Y ya saben que pueden seguirme en Instagram, estoy como @mecomieunbemol, y en SoundCloud, donde pueden escuchar mis covers completamente gratis. También estoy pensando en hacer videos enseñándoles cómo funciona todo esto de hacer música a través de un dispositivo. Si quieren saber, pues déjenlo en los comentarios o díganme: Sofía, yo quiero saber, enséñame, no sé. Tampoco lo haría tipo tutorial porque no soy ninguna experta. Estamos aprendiendo y eso es lo importante. En la vida no se deja de aprender nunca. Bueno, nos vamos.